bwera chiopsezo kwa anthu anzathu akhungu la chabwino zimene mwina mbuyo muzikangomveka no idabwera DPP kumalamulira especially ulamuliro womalizawo ndiye kuti kunaphedwa anzathu achabwino ochuluka kwambiri oposa 109 komanso ena makafukula ziwalo ndizazomvetsa chisoni mipingo inapemphera anthu analira pamaso pa Mulungu kupempha chithandizo kuti Ambuye alowererepo koma zimakanika ndi kutabwera na president kuti Lazarus Achakwera mwachisomo cha Mulungu ndiye kuti anayikapo chidwi ananena mawu amene wakumponera Achakwera kuti amene ndalowa inemu ndionetsetsa kuti choyamba ndiwateteze anthu amene ali ndi khungu la chabwino ndi Malawi komanso ali ndi ufulu ngati munthu obadwa ngati munthu palibenso kusiyana kwa mtundu wina uliwonse kwangosiyana khungu kuti mwina ena makhala kuti ndioperewera zina zimene zimafunika khungu kuti likhale ngati lakuda ngati metililife koma ndi munthu mmene alili munthu ina aliyense chachiwiri ndofuna ndikawateteza ndiwasamalire ndife timakufunsa kuti kodi mukati kusamala president mwasamala bwanji tati amangira nyumba tiapatsaso chitetezo chokwanira ife nokatembwe mafumu atiletsa kuti ayi a president asafikire uko a president afikire akaone nyumba zimene akumangira anthu akhungu la chabwino tinene pano kuti program ipanalibepo koma mafumu atikakamiza kuti ayi tidzaone nyumbayi titafika pano tata tifusa DC kuti nyumba zikunoko zamangidwapo zingapo ndiye kuti pano pali chemwe ali awo achemwe ali angati kufotokozerani nyumba yawo ndimeneyi imene boma la Dr. Lazarus Achakwera la amangira komanso achemwe achula okamaina komanso achimwene awa ndi anthu amene Dr. Lazarus Achakwera mu maganizo awo zimene Mulungu nzeru zimene Mulungu anawapatsa kuti ateteze anthu achabwino komanso awamangire nyumba zolimba afuseni maina wawo sitinapeke nyumba yonso ndi muyonayi mwafuse okha anene tikamanena kuti sitingabwerereso kuja kumene kumachitika zoyipa zopata bwino afuseni ajankulira tiudziwa njiraje ndilanga ndeni Falores eli Falores ili Gertrude Ulaya Gift Kawale tifuro zenu niyo dzina jatabeleza niso mwina akutsata mwina anthu pa MBC radio wanu komanso pakane amene wa MBC dzina jamati Gertrude Ulaya tifuro zireni kubwera kwa nyumba imene ino zakuthandiza bwaje pamoyo wanu tsiku ndi tsiku ineyo kubwera ku nyumba imene iyi andithandiza moyo wanga wa tsiku ndi tsiku komanso kuchitetezo moti ndikamakhala pasi pa mtima wanga ndipo ndimakhala usangala kuti zimene anachita Lazarus Achakwera anapanga chinthu yone kuti munthu wina sangapange olo makolo anga sangakwanitse ndiye ndimathokoza Lazarus Achakwera pa zimene ifeyo anthu achalibwino kuno ku Malawi anachitira chifukwa tikatengera mboma la DPP ineyo zigawenga zinabwerapo kuno kwathu kunoko komano analephera kutengera kuti Mulungu anayikapo dzanja komanso timathokoza ngati Deus Gumba amene ala MP akuno kwathu sandilekelera ndipo anasankha apolisi achitetezo achinseso nena kuti akaona zonena kuti munthu wina wabwera wachilendo azimugwira ndipo azimfunsa kuti kodi kuno kwakudzapanga chani ndipo nyumba imene iyi ndikudzozona kuti azizanga inaso ambiri muno Malawi muno Mchinji alimu achalubino koma ndikuwapempha a president Achakwera kuti zimene atipangira ife atsikana tili pano atatu amene tayimira ngati azi Malawi amangireso ena kuti iwo sazike kunaso nyumba yotetezeka ngati imene zimene ife tikukhala ndalembetsa mai account la vote nthawi ino ndi yachisankho ndalembetsa ineyo ndinalembetsa komanso ndimati ndikamakana khazo kuti ineyo nali ndi ndalama nali nkuthekera kupeza kwa ndalama bwezi ndikuyenda mudzi ndi mudzi koma ndikhomene kuti aliyese awavote Dr. Lazarus Achakwera chifukwa kuti palibe president amene anachitapo izi kame ma president ambirimbiri kuma president uyu ndi wamasomphenya ende ndi wachinyamara amaona achinyamara akulu ngakhale salabwera kuti ndi wang'ono kapena kupena ndi osauka dzina langa ndine Gertrude Ulaya amene Gertrude Ulaya mmodzi tu mwa achalubino mdziko muno kuthokozera president a dziko lino kapena boma la president amangira nyumba choncho president a dziko lino afika pano kuti achite appreciate kapena kuti aone nyumba imene imodzi mwa nyumba zimene amanga tu mdziko muno za anthu akhungu la achalubino nyumba zina zili mboma la Kasungu nkhotakota taonako nyumba kumeneko choncho president apa afika kumanapo ndi tsikana zimakesa naye uja komanso ndingoti onse amene akukhudzidwa mwina ndi chitukuko chimene president achita pa nyumba imeneyi nkhani yake ndi chitetezo cha anthu amene ali ndi khungu la chalubino choncho president apita pa gazebo imene ili chapafumu pomwepa kuti aone nkhani tu ya nyumba imeneyi kuti kodi yamangidwa motani nkhani yake ndi ya chitetezo cha anthu akhungu la chalubino mdziko muno nyumba imeneyi ndi hospitals 3 design yake ndi imeneyi
ma bedrooms alipo atatu, kenaka pali lounge, kenaka kuseliku kuli pakhonde pamene akhoza kumachezerapo kumapangirapo zili zonse pakhondepa, kenaka kuseli kwakeku kuli bafa, kenaka kuli stores, kenaka kuli kitchen. Zitseko zake za nyumbayi ndi za zitsulo, polowera papa komanso kumbuyo ukuku kuti tuonetsetse kuti security ndi yamphamvu kwambiri ya nyumba iyi. Ziko bwana president. How many have you built so far? 67. A contractor and the hour. All right. PK construction. PK. So maratatu aja imozili kuno, imozili kabili, imozili kumikundi. So far tabanga spread, I think mostly chikauchili Johnson. Kurumpi, Karonga Chitipa, kuneno Mwanza, Palombe, Konseko la Chitanditu. All right. Tuna president akupitatu kuti nkhani ndo kukhazikitsa kwa nyumba imene imodzi mwa nyumba zimene amangira anthu akhungu chalubino mdziko muno. Choncho president apa akudula liboni kuti ayipereke nyumba imeneyi kwa amayi achitima ankho nawo akhungu la chalubino. Pano pali nduna zosiyana za boma, pano pali nduna ya maphunziro, nduna ku tourism, mina Vera Kantukule, naposo wa Jini Sendeza, Minister of Gender, alipo mpano nditu. Naposo wa DC kuno ku Mchinji Dalengwa, alipo mpano. Komanso contractor amene nditu atamanga nyumba imene iyi nawonso alipo mpano. Tumwezilili pano. Amayi awonso. Okay. I hope she's going to be in the picture at some point. Yeah, she will. Okay. Mwezilili pano kuti afuna tu adwe liboni imene president soza kukhazikitsa kwa nyumba imene. Ndimanena kuti president adziko lino mweso ndi mtsogoleri chipani cha MCP akuchita misonkhano yoyima cholinga kuti anthu avotera president akumakamba kuti apitirize zitukuko zimene ayala kale mdziko muno. Choncho ndi mwezilili pakali pano kuti afuna kupereka zanga Miriam ona mesili kuno kunchinja president kudzaona tu mama khazikitsa nyumba imene ya anthu amene ali khungu la chalubino. Zofika banje zona diru zinthu zosangalatsa kwambiri mayi Gertrude amene wakuti ndi wosangalala kwambiri kuti apatsa nyumba imene Ulaya akupempheranso kunena kuti mwina zoterezi zichitikirenso anthu ena amene ali ndi khungu la chalubino ngati womwewa akuti sizidachitikenso mkale lomwe mokuti akakhala amawapempherera Achakwera. Ayi ndi mmene nzanga yankhulaso nayenso Miriam Kaliza amene nayetu pano tunakhala wathu kuno amene tikwenda naye kuno kunchinjira president adziko lino akuchitisa misonkhano yoyima kuti anthu avotere pa chisankho chimenechi, avotere aphungu a chipani cha MCP, avoterenso makhansala a chipani cha MCP. Chisankho chilipo tu mdziko muno pa 16 September 2025. Ayi apatu ndithu ndimene mafotoza zanga Miriam Kaliza kuti amayi amene wa Gertrude Ulaya akuthokoza kwambiri zimene tu president awachitira, ndipo apemphanso kuti president achitenso anthu ena kuno ndikwatembe kuno boma la Mchinji. China chimene chinandikhudza kwambiri anakambako kuti tsiku lina chifukwa adawapeza koma kungoti mwa chisomo cha Mulungu analephera kuchita zimene amachitazo. Kuchokera pamenepo moyo wawo wakhala pa chiopsezo ndithu, ndi akukhulupirira kuti nyumba imeneyi chifukwa nyumba iyi ayimanga mwa mtundu wina olodzitseko dzaka kuti dzachitsulo khanadzo manyumba mwinamu dzitseko dzathabwa chitseko chichi ndi cha chitsulo ndi cha mtundu wina ndithu kuti akhale ndi chitetezo chokwanira, akhale otetezeka ndithu masiku wa moyo wawo. Amene apulitsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC apasopana president alowatu mnyumba imeneyi momwe mungafotoza nzanga kuti ndi nyumba imene ayika ndithu zitseko zolimba mujamanera zitseko zazitsulo kuti nyumbayi ikhaletu yotetezeka. Kudziwa ino kwa nthawi ndithu anthu amene akhungu la chalubino nthawi makhanthu mamantha kuyenda mozunzika koma njira zosiyana zachitetezo zitekidwapo nkuonanso ndithu boma debo yapo njiraso kuti anthu amenewa akhotetezeka kwambiri. Choyambira tikudziwena chimene ine ndi Kingsley Masambo, director mwake wa PKP Construction.
nyumba imene mwachita mozotani imene mukuti ikhe yotetezeka kwambiri ngati contractor? Nyumba imeneyi ndimene anayankhula president a dziko lino anafuna kuti tike security yamphamvu ndiopeza kuti zitseko zonse ndi zazitsulo mmene mukioneramo ndimene mablocks tinayika olimba kwambiri fo yoteteza malubino mmene amafuna a president a dziko lino. Ndathokoza kwambiri amene ndi Kingsley Masambo contractor atu amene nditu anamanga nyumba imene foto zapo za mafigures amene anayika mwina zitsulo zimene ayika nyumba imene kuti nyumbayi ikhaye yotetezeka kwambiri. Apa president analowa chitseko cha kumene kuti tu kutsogolo kwa nyumba imeneyi akatulukira kuseri kwake kumene kuli kitchen ndi zinthu zina kuti angochita appreciate kuti nyumbayi yamangidwa motani. Nyumba sikuti ndikuno kwakha ku Mchinji ayi komanso makamba kuti zamangidwanso maboma ngati ankhotakota Kasungu Nchisi komanso tu kuno ku Mchinji. Nyumba zitu ndi cholinga choti boma limange maboma onse a mdziko muno kuti nyumba zimenezi anthu amene ndi khungula cha lubino akhaletu mosamalika. Ndi apa president akupeka makitu kwa timayankhula nawo thaija pa nyumba pano ndithu kuti tsopano nyumbayi ayiperekatu manja mwawo kuti ndithu akhale otetezeka. Ena amene apasa makiwa nyumba zawonso tu zili madera ena kumenenso ndithu awamangiranso nyumba ngati imeneyi pofuna anthu amene ali khungula cha lubino akhale otetezeka. Tikumbutseni kuti apa president anangofika kuti afikeko kuno koma ndi kati mochita misonkhano yoyimayima kupempha kapena kuwakumbutsa anthu za chisankho cha pa 16 September 2025 kuti akavoteriwa president Achakwera, akavotera phungu chipani cha MCP, akavoterenso makhansala a chipani cha MCP. Mena president akumaliza chonchi umene ndi ulendo sopano kupita pa Tembwe Trading Center kometu aitse msonkhano oyimayima kuno anangofika kuti adzapereka nyumba imene kwa anzathu amene ali khungu la lubino nkhani ya chitetezo. Choncho nzanga Raymond Katayika tilandireni ku Tembwe Trading Center. Raymond tilandireni. President wa dziko lino Dr. Lazarus Achakwera lero lachiwiri pa 2 September 2025 ali mboma lino la Mchinji ndipo tu pakali pano wafika kuno kwa Tembwe ndipo tu mene wafika mene sotakhala tikutsatira anapita kumene amakatsegulira nyumba za anzathu amene ali ndi khungu la alubino ndipo tu mene akuchoka kumeneko afikano pano penipeni pa trading center ya kuno kwa Tembwe ndipo tifotokoze kuti pano pa trading center kuyambira mmawa omwe ma 7 koloko anthu anali atayamba kusonkhana pano kudikirira mtsogoleri wa dziko lino kuti amulandire komanso kuti amve mfundo zomwe akufuna awapatse pamene tikukonzekera chisankho chimene chikubwera sabata ziwiri kutsogoloku pa 16 September 2025 kuti kodi zitukuko zimene zachitika zaka zisanu zapitazi ndi zotani nanga zaka zina zisanu zimene zikubwera kutsogoloku kufika 2030 zikhale zotani. Ndi anthu chidwi chawo chili pamenepo ndipo chimene chasonkhanitsa unyinji wa anthu umene wasonkhana pano pa Tembwe Trading Center boma lino la Mchinji ndipo kuno kuli zitukuko zosiyanasiyana zimene zakhala zikuchitika makamaka dera lino lomwe ndi la Mchinji South West kapena kuti kumwera chakuzambwe kwa boma limeneli la Mchinji ndipo ngati kumbali ya maphunziro nyumba za aphunzitsi zamangidwa ku skulu zosiyanasiyana ngati ku Kafulama, ku Chiwaula, ku Ulira, Sankhani, Dole, pano pa Tembwe, ku Kabango, Kachuzu,
komanso Migwawira kugambo la Mbuna kukapita kwagumulira kwansiriza kuntukwa komanso Kasambandola ndi malo ena ambiri kumeneko aphunzitsi nyumba zawo zili mkati, zina zikumangidwa, zina analowamo kale, komanso nkhani ya mayendedwe maulalo kakuti milatho yamangidwanso madera osiyanasiyana kuno ngati pa Mpokoma, pa Mtsinje wa Buwa, komanso pa Achita Malume, pa Chimwang'ombe, pa Mando kumeneku kuli mabridge angapo omwe awamanga, komanso ku Milonga nkhani ya zaumoyo pali ngati zipatala zing'ono ma under 5 clinic kwa Sankhani, kwa Kafulama, komanso Mpinda, komanso health center ya Chiute, komanso guardian shelter kapena kuti malo ogona odikirira odwala maguardian pa Tembwe. Izi ndi zina chabe zimene zakhala zikuchitika kuno kumbali ya chitukuko, komanso pa nkhani ya madzi aukhondo, madzi abwino. Anthufe timafunika tizimwa madzi aukhondo kuti tisamadwale matenda ngati otsekula m'mimba, kolera ndi ena. Ndiye madzi a m'mipope ayika malo angapo ndithu, komanso ngakhale ku nkhani za magetsi aja a marepu kunonso ma trading center angapo alandira ndithu magetsi amenewa marepu. Tikudziwa bwino magetsi amathandizanso kwambiri pa nkhani ya chitukuko. Anthu timagwira ntchito zosiyanasiyana a business amadalira magetsi kuti business zawo ziyende. Pali ndithu zambiri zimene zachitika kuno kwa Tembwe, komanso boma lonse lino la Mchinji pa nkhani za chitukuko. Akhale ma school block, skulu zambiri amangako ma school block kuti ana aziphunzirira malo abwino, aphunzitsinso akamaphunzitsa aziphunzitsa ali pa malo abwino. Choncho ku skulu ngati Dole kumene aonjezera ma school block, komanso skulu za Nkwayira, komanso Chiwaula, pa Tembwe pamene pano pa skulu ya Kapita. Awa ndi malo ochepa chabe ku skulu kumene school block zatsopano azimanga. Ndetu pakali pano tikuona galimoto zimene zimakhala pa ndipiti pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zikufika pano pa trading center. Kwa kuyenda kwake ndi kwa pang'ono mene ndafotokozera kuti pano pasonkhana mwana wa munthu. Ndiye galimoto singayende mofulumira yayi, kuyenda kwake ndi pang'ono malinga ndi kuchuluka kwa anthu amene asonkhana pano. Yetu dera lino mene ndafotokozera ndi la Mchinji South West, ndipo amene akuyimira chipani cha Malawi Congress kuno ngati phungu wa kunyumba ya malamulo pa chisankho chimenechi chimene chikubwera pa 16 September ndi Deus Kumba, omwenso ndi nduna ya zamalo, komanso ndi mkulu wokonza misonkhano mchipani cha Malawi Congress. Choncho iwo ndi amene akuyimira dera limeneli, komanso ndi makansala amene athandizane nawo pa ntchito za chitukuko dera lino. Ndipo ulendo wa president mene anachitira, amene ankauza anthu kuwalimbikitsa kuti akalembetse mu kaundula wa mavoti, ulendo uno akubwera kudzawatsimikizira kuti tsopano nthawi ija yakwana, nthawi yoti tiponye mavoti ikuyandikira. Ndi sabata ziwiri zomwezi zikubwerazi. Choncho oyenera kuwavotera ndi iwo ngati a president Dr. Lazarus Achakwera, komanso Deus Kumba ngati phungu wa kunyumba ya malamulo, komanso makansala a chipani cha Malawi Congress
kuti onse adzathandizane ndi president popititsa patsogolo chitukuko mdziko muno. Ndipo pano pali makaka osiyanasiyana amene anthu anyamula, ndipo pali makaka pamene alembapo Mchinji Southwest Constituency, ndipo pamenepo pali chithunzi cha mtsogoleri wa dziko lino kumayambiriro, pakati pali tambala wakuda, ndipo kumapeto kuli ka box kumene anthu adzachongapo pa tsiku loponya mavoti, mmenemo muli kachizingitiro koti munthu wavota kolemba chongi. Ndipo m'munsi mwakemo mulinso chithunzi cha Adeus Gumba amene akuyimira dera lino la Mchinji Southwest, pakatiponso tambala wakuda, ndipo kumapeto kaboksinso kamene anthu adzachongapo. Ichi ndi chionetsero chaonetsa anthu kuti kodi pa tsiku lovota azaponye bwanji voto yawo. Ndiyetu pakali pano mayi wa fuko la Malawi Madamu Monica Achakwera akwera galimoto ya mpanda-denga, ndipo pakali pano nayonso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakweranso galimoto imene ya mpanda-denga kukweza manja mmwamba. Anthu onse pano manja mmwamba, chisangalalo chokha kuti a president takulandirani a president. Ndiye nthawi ino ndikusiyeni manja mwa Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP amene akuongolera zonse zochitika pano. Dr. Achakwera, Deus Gumba, Deus Gumba. Watu ndani Chakwera, watu ndani. Nanga pa 16 tikatani tikavota, pa 16 tikatani. A president watu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera, komanso mayi watu wafuko mayi Monica Achakwera, mulandire ulemu kuno kwa senior chief mlonyeni pano pa Tembwe Trading Center kwa mwana wanu okondedwa Deus Gumba Banda. Bwana nthawi yatithera tichite modula-dula, koma choyamba mumve kuthokoza. Tinakugwirirani mchisa bwana, tinakutengerani kuja kumene mwamanga nyumba za nzathu akhungu la Chaubino. Wena wajapo wazuza nzathu akhungu la Chaubino nkumafa oposa anthu 189. Inu mtanenetsa kuti silidzalola kuti winanso afe amwalire, mwateteza palibe wamwalira. Koma simunalekere pomwepo, mwamanganso nyumba za anthu akhungu la Chaubino. Mulungu yekha kumwamba adzikudalitsani. Mwafika kuno nkwa mwana wanu Deus Gumba Banda. Ndi angati limamkonda Gumba kuno? Nthawi yatithera nipepesa kwa mafumu watu kuti mudzatiyankhula tsiku lina nyengo ndimene yatha. Bwana dakali ni malo otaponde, koma amene mmamkonda Gumba kwezani dzanja ndione. Ambuya akudalitseni nonse. Mwana uyu akugwira ntchito yodalirika dziko lonse la chani kodi la Malawi. Achakwera nganali ndi mnyamata wodalirika mukabineti yawo, sitinganenepo uchotsapo Gumba. Ndiye kuti akugwira ntchito ngati tikuti Achakwera amanga nyumba za polisi zame zachitetezo, mnyamata wake ndi ameneyi. Ngati nkhani za malo zudalirika dziko la Malawi, mnyamata wake ndi uti kodi? Komanso ngati chipani cha chakuka organizing secretary, ngati chipani chuyenda bwino, mnyamata wake ndi amene. Uli makansala kuno aliku tabwerani, tabwerani. Dzina ndani baja? Kamene kachaderuka. Ndani? Ine ndi kamene kachaderuka. Kamene kachaderuka. Wadi yanji? Kalumbe wadi. Kalumbe wadi. Achimwene Hosea chaduka. Wadi yanji? Chimimbe wadi. Ndiye mnachitupangana ndi achimwene anu kuti mvale maovololo yanga osanisokeserako mwalakwa mulipira mbuzi. Koma tikatere bagumba kupanga pa makansala game ya bwinobwino. Koma pa number 1 mumvera abale yanga kuno kwa Tembwe. Number 1 ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndi angati mnalembetsa apa nakweza ni manja tione. Nonsenu mnalembetsa. Munena zona. Kulembetsa nkwa bwino. Koma chopambana kwambiri nkupita kwa katani kodi? Kuno tumadalira ulimi si choncho. Achakwera kuti nificha isanduke banki. Cholinga aliyese ngongole samachira wima pala inu dikirira. Tizitenga ngongole tilime mene tingatani kodi tingalimire.
komanso kuti chitukuko chipitirire mdziko lino la Malawi kuti gula mbewu pa mtengo wabwino mene ochitira Achakwera ngofunika pa 16 tikadzuke tonse tikavote mwaunyinji kwa Dr. Lazarus Makafe Achakwera. Mbale wanga Gumba umayankhula pa misonkhano ina uno kwanu usatemawu pereka moni kwa president sikomo. Dzanja pamwamba akuna kumudzi aseno pakwawo kwacha Dr. Achakwera watu ndani boma ndiriti ulemu wakulu masana wano bwana president pamene mwafika kuno kumudzi kwanu pano patembwe. Ulemu mama wa fuko la dziko lino mama Monica Achakwera, ulemu secretary general nduna za boma zili pano, akuluakulu ku National Executive Committee, bwana regional chairman chigawo chapakati, komanso komiti yonse ya region tilandire ulemu magogo wathu senior chief Mlonyeni Jere, komanso atiye apinda asabutiye akafulama maulemu akhale m'malo mwake. Bwana president nafusafusa kuti boma ndiliti oyankha anati ndi lomweli akuloza pa inu. Bwana president pali zifukwa pano mwafika pano kuno ndi kumalire kwa dziko la Zambia ndi Mozambique. Mitsinje yambiri yachokera kumene kuja umabwera kukatsira kubuwa kuti mitsinje ting'ono tinali tovuta osautsa maolokedwe. Bwana president mutangobwera pa zaka izi palibe mtsinje olomodzi kumene akuoloka pa madzi kapena oloka pa bridge la Matabwa ndi unama. Bwana president mafika pano mpatembwe mutapobene madutsa paja munaona pa chipatala kunalibe nyumba yodikira odwala nese muona kanyumba kaphulipuli pamene paja ntchito ya manja wanu bwana. Pali pano mpatembe bwana chipalire cha dziko lino padalibe madzi apa mpopi tukamba pano uzungulira pano pa trading pali madzi apa mpopi. Bwana president paseri apa munaona pali police unit nesa muona polisi kokongola zimene zachitika mu nthawi yanu paseri pamangidwa nyumba za polisi. Nyumba za khungu la cha Lubino ndi ntchito ichi tinango kukhazirani sinalipo program mari popeza kunena kumakhala kovuta zonenera zimaondetsa tinanena kuti achaona amaloza ngati kunama akadzionere okha. Bwana president tikapita m'maskulu block ali paliponse, tikapita pa misale CDSS pali labotale pamenepo pali ma hostel atsikana, tikapita pagumulira secondary mbambande imene muti mangira pamene kuchire ngati kumeneko, tikapita kwa kafulama kwa chaula umapita uko magetsi kudali kumatekenya zaka zambuyo pano kwa wala kumeneko. Litoyankhula bwana zazitu kuko kuno mpaka na dzolowa miseu ikupalidwa kuchoka paka mwendo dutsa kwa milonga kumene amachoka mbale wanga George Zulu ukatukira apa paka mchuno muona nokha miseu yambambande ma bridge ali mbwembwembwe. Bwana president pamene rumaliza marintero kuti adi makimaiona iyi ni imene ife kuno angwaza napanga kuti khaleyo kulirapo ngati area market ndi ife timatumiza chakudya kuja kumsika ukulu komanso kunkhokwe boma. Koma chaka chino zativulirapo palibe chilichonse. Chaka chatha munawera ukaona mnali mahope. Chaka chino mulibe kanthu sonyeza kuti kuno njalanso yalowa bwana, tikumbukireni pamene tupita ulendo wachitsogolo. Mulungu akudalitseni bwana, zikomo kwambiri. Tsono mene akutakalira mnyamata amene nkutuluke mbwalo. Timu yowina sititani kodi sititulutsa. Pamene tukamba za Achakwera tikambenso za Gumba ndi makansala. Bwana zimene mwapanga zina chifukwa cha ndalama za nifi zimene mwapereka zadutsa 300 billion dziko lonse la Malawi. Zafikira anthu oposa 350,000 dziko la Malawi. Zina zapita kufoja, chiyambireni foja mdziko lino la Malawi. Palibe tinapeza kwa ndalama zoposa $500 million zachitika mulamuliro wanu. Vuto linabwera bwana la chilala. Mode chilala chikachoka anthu miyoyo yawo isintha ipita patsogolo. Pandale bwana Madindo auza bale wangawa. Choyamba anzathu otsutsa boma. Ife Achakwera adatilamula tisachite ziwawa. Ndipo ndingatopanga ripoti kwa inu ngati secretary general palibe wakuongeresa wachita ziwawa. Koma dzulo anthu otsutsa boma amenya candidate wathu kukasungu kumulanda mipira yokataka gawe 102 mpaka na ndalama azokwana 17 million zoti akagawira nyamata ampira. Tipereke chenjezo
tidagwirizana ndale tisakhetse magazi. Ife tufuna ndale zakilini. Pangolini watu amadana ndi ndale zaziwawa. Ndikuchenjezeni mkabwera kuno chilani ndale. Anabwera pita mutalika dzana wachita ndale wapita. Anabwera dzana ilo wachita ndale wapita. Tiye tichite ndale zoti tilemekezane. Tichite ndale za demokrasi tilolerane. Osati mukaona kuti muuluza uyamba uponda. Tsono ife anyamata oponda tili nawo ambirimbiri. Tachiti kugwira kuti musaponde. Tsono musatitsutsule ayi. Sitifuna chiwawa mdziko muno. Tufuna pangolini awine opanda ziwawa za mtundu wina uliwonse. Inu anyamata kuongeresi. Musapse mtima mkamba ubwezera yayi. Cholinga afuna mkamba ubwezera dziko lino azili masankho aziwawa. Apese bona mizira tawafinya akapita uku Achakwera, akapita kumpoto Achakwera, akapita kulumpi mumba Achakwera, akapita palipose Achakwera. Ndafuna oyamba uponda nde mkabwezera tipangitsa kuti iwowo akuti dziko lino mukhale ziwawa. Musalole kuti ziwawa zichitike. Tingo apempha apolisi chitani machawi. Ndewu imene ija anachita masana dzuwa lili pha. Gwirani anthu apite kukhotsa akankhe milandu. Ndi imene dziko limayendera. Pomaliza bwana mmati nkupempheni mwapatse mona abale wanu akuno kwa Tembwe ku Mchinji kwa Senior Chief Mlonyeni komanso kwa apinda ndi sabutiye Kafulama. Zikomo kwambiri Your Excellency. Ambuye atikudalitsani. Wacha. Senior Chief Mlonyeni Jere Inkos ulemu wanu apinda tiye ulemu wanu Akafulama sabutiye ulemu wanu mafumu onse ulemu wanu nonse mwandandauku uno kwa Tembwe. Ndithokoze ino akuluakulu achipani chimwendo nduna zonse muli pano. Nthokozenso azulu kwawo kuno ndipo adakhalapo MP koma ndi MP ku town tsopano. Ndithokoze chifukwa cholumikizana bwino nkumagwirizana. Regional Chair Chilondola zikomo chifukwa cha utsogoleri wanu region yonse. Kunoku kwa Tembwe nkwathu ndithu tere timangoloka yapo pita tsidya lina ilo nkumene makolo anga adayikidwa. Ndine Lazaro mwana wa Enesi ndi Amaleni kwa Kapanga. Ndiye tilanena kuti ayi anthuni olowina atanyoza chitsiru chimakhala mwini. Ndipo Lazaro mumtayira ndani tiyeni mkalembetse. Mdalembetsa wadi? Mdalembetsa? Mtaona ndino angati mdalembetsa? So president mkavotera nda. Nanga MP mkavotera nda. Councilor mkavotera nda. Wena ukayika mkaona pamene palitambala wakuda. What? Chifukwa amafunika agwire ntchito molumikizana. Tereko wena mnadabwa namba nadutsa pano ndipo nakaona nyumba mwachitsanzo analipo atatu tere ndipo kunali chimwemwe kuti nizitsegula nyumba nkuwapatsa makiyi. Wina wakumikundi nampatsabe kiyo chifukwa kwinako sitipitako yayi. Anthu achalubino wakhala kuzunzika mdziko muno zaka za nkhaninkhani. Ulendo uno palibe akuzunzika koma tiwamangira nyumba Malawi yonse. Anthu otelewa tipitire kuwateteza. Wena waja samatha kuwateteza mpang'ono pomwe. Anthu otelowo simungalole kuti abwererenso zinthu zibwerere kumbuyo tizipita chitsogolo. Tamvana wanu? Ndipo ndifuna ndikuthokozeni chifukwa cha mtima wanu woyang'anira abale wanu kuno kuti aliyense kaya wina ali ndi ulumali wa mtundu wanji ndi Malawi. Ndipo kuno kwathu atidagwirizanadi chifukwa tili ndi Zambia pafupi, tili Mozambique pafupi, Malawi. Ndiye kuti maiko atatu timayanjana kuno ku Mchinji. Simomwemo nanga. Ndithokozenso chifukwa cha ntchito zachitukuko zimene zikuchitika kuno kwathu.
misewoyi jikhoza kupita apa mpaka kafike kuwaliranji koma zinazi nzofunika tikonze mmene tamba kukonzera zikuluzikulu tsopano tiyambe m'midzimu makoza zing'ono tere kuti thokoze mwapaderadera m'bale wanga Simbi Phiri adakoza msewu kuti uziyendeka adatimangiranso nyumba yapa ngakhale kwakamwendo ku polisi pa chipatala apa munthu woti azikonda kwawo chifukwa zinthu izizi siboma lokha limene limachita zimenezi ayi tere uyu ni mwana wakonkuno m'bale wanga wakonkuno wofunika kuti ifenso tithandizane naye chifukwa akachita bwino anyamata athu azipeza zintchito mwa zimene iye amachita pano pali ni project yayikulu zedi ku Malawi sinachitikepo yotenga madzi kuchokera ku nyanja ya Lake Malawi kumabweretsa ku kapitolo m'madera mwinamo nkumagawagawa kuti tichita ulimi wa thirira komanso tikhale ni madzi aukhondo tidafutika ni kolera itafalikira paliponse lero tifuna tizichita zinthu zakuti Malawi atumikiridwe pena paliponse magetsi alubwera madzi aukhondo aubwera nzakuti tithandizane wina ni mzake dziko lizioneka munthu ukamalima munda uzioneka kuti ndime yachoka yapa yafika pena tumvana kodi osati tibwererenso chimodzimodzi ukachita zina zimene zikadenera kuchitika dzulo ndiye kunoku ngati Malawi amadya ndi ku Mchinji chifukwa anthu akuno ndino olimbikira zedi ndizoona zija chaka china kuno chimanga chitalola ndapera pa kosungira ku nkhokwe za chimanga lero kulibe chilichonse chifukwa vula idachita mwa njomba masiku ano nyengo zasintha ndipo nyengo zasinthazi zapangitsa kuti kuno ulimi usakhale monga ukadenera kukhalira tere kundifuna ndikudandaulireni fetereza kubwera wina wafika kale wena mangokweza mitengo nicholinga chakuti ati msafikire zimenezo wena ngakhale pa town ngati pano pa trading ngati pano sugar weneweneyo umakwera tsiku ntsiku koma zili zopangana wena ati kuti mkadzuka musangonyoza Achakwera mboma lake ati kuti inuyo msafotere wena Achakwera achokepo walephera chifukwa kuno sungachita ufusa kuno ngakhale utafuna wina mpando uyenera utchula Achakwera nibodza ngati nibodza ndiye tiye tigwirizane chitukuko tachiyambachi chipitire patsogolo ntchito tikugwira ku Malawi kuno Malawi yonse chifukwa ine zandewu simfuna tere maripoti ngati awa ni maripoti omvetsa chisoni chifukwa safunika kumachitika ku Malawi ngati kuno kuti wanthu ni njiru tiziyambana poyerayera kuti wina asachite zinthu zimene zikhoza kuthandiza Malawi anzake zimenezi nzosafunika zimenezi nzakuti tizidzudzula paliponse zachitika ife sitifuna ife sitichita chipongwe wina aliyense pakamwa ndili napo koma sindiyankha munthu aliyense mphamvu ndili nayo koma sindingamenye munthu aliyense makolo anga adachita za nkhondo masiku akalekale Lero adatisira mtendere adatisira Yesu akuti tilondole mtendere munthu wina aliyense sitifuna zinthu zachipolowe zachipongwe ku Malawi kuno sitikufuna mbiri yoyipa yakuti Amalawi sakondana pamene anthu awiri atatu amene amatumidwa umachita kulipidwa ndalama kuti azichita chipongwe anzawo sindikufuna zinthu za mtundu umeneyo ndipo sapambananso ayi chifukwa pasisisa pilembala pano inu ndi ine takhala pansi tapangana tikavotera Achakwera tikatani ndinangati mkatero takwezani dzanja lanulo nanga ukumuliko uko kukhonde uko ndi momwemo wadi tiye tipitiriza chitukuko chathu tipititse patsogolo ndi mphamvu yonse chifukwa chake anyamata monga Vitumbiko Mumba amene wafunthula zinthu zina zakuti Amalawi akungopwetekana okhaokha kumabisa zinthu kuti ati zikwere mtengo zimenezi sizitheka tikukonza zinthu tamvana wadi ambuye akudalitseni nonse zikomo kwambiri yewe inkosi lino Dr. Lazarus Achakwera kuyankhula ku khwimbi la wanthu limene lasonkhana pano pa Tembwe mboma la Mchinji ndipo tupano ndi dera la Mchinji South West
kumene amene akuyimira chipani cha Malawi Congress ndi Deus Gumba. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino watsika galimoto ya mpandadenga kuti akwere galimoto ina ulendo upitirire. Ndiye ifenso kulutsa kwathu kuchokera pano pa Tembwe tilekezera pamenepa. Munali ndine Raymond Katayika, tikumananso nthawi ina zikomo.